Di, hîrî, baş. Zemanêk bibi, yo kulik bibi, hot birê yê bî. Pîya kulikê hot birê bî. Biro pîl nomeyê yê Ker bi. Kulik yo kêna dezê xo verdo û Ker nêverdin bêr birê. Von şumir Bilecan Hesê Gîsyan bîya, hema ma kêna bid. Û Hesê Gîsyan zî von a kêna bidîyê mi, ez hema Bilecan bid şima. Û kulik zî von e nîyadana, kêna dezê min a, kêna ap min a, e nîyadana. Rojêk nê sira yena kulik. Kulik şono qey heywûn o, kî nîno. Kî nîno, defê hewar ginên pêro, şer virazîyeno, kulik şono. Tam heftêk kulik bî nan, bî aw, şono ko vêşan maneno. Kiçî kulik ser nîyeşin. Defê hewarî û Hesê Gîsyan tîver de dan pêro. Nomê vêwa ya pîl, nomê ay, nêzana nomê ay çita bi, namê kerde xo vîrî. A wirzena we, 12 sêv nan kuerîyek a, nan kuerîyek a, nan kuerîyek, 12 sevan. O kena torbê xo û elba xo gena şina. Şina, vano, nêza werdê kîmê, van mi dev û lêvê bavê tenya o, îro heft roj e, heft şev e, ez bê nan û bê av serê çiya me. Ti li kum ayî, çima we mi ra nan kî nanî? Ez li vir birçî me. Von kuliko kero, kerşivanê serê çiya. Îro bû heftekî Hesê Gîsya li defê hewarê xistiye, ne bi me şev e, ne bi me roj e, şer e, herb e, tofan e. Kulikê ti hêrs bi. Elba şit xwu vêwa yî kena hadirî, cadê 12 kuryekan xwu kên xwu erdim ya, wun wirzên, wun haydê, wun kulavê xwu şeqênê, çuwa şuwantî şeqênê, wun mi rê hîn bês. Şino, onîyeno, cematê kê ruenişto we, û a kêna qehwe çarnena, tersanon kê river kiçî qehwe nîyê. Temsîya ona çarnena, qehwe kiçî nîyên, rinê tepeya gêrî bena. Kulik nişên ru, tersanon kê river nîyaftan bêrê, yon kê river, yon saygî don. Yon qarşî yo fîncana qehwî nîyê. Kulik nişên ru, onîyen renê a kêna amê qehwe çarna, kiçî nîye girot. Kulik ê fîncana heme can xwu sari ru û temsî bi ê fîncanan don erd şiknê. Nîgnîyorin ser. Ker van kuliko, van ti serrê mi şikit, van ti mi rê değer nîyeverda, van değerê mi ra, saxîya mi ra kiçî nîye girot, êr hot. Van ti amê, van ti him qehwe werd, ti hi fîncan tevîx yi de erd şikit lingêrê ser. Van ti serrê mi şikit. Van ti yon şinî mi rê Bilecanê Hes Gîsî on, yo ez ti kişen. Madem ti hina camîyerd, ti serrê mi şikit, van ti in derejan derbas bikir. Van eşena. Sosin û Seklawîna bavê yin 12 sêr zerre da, zerre de pawên, bîya çimtarî, çirê tever nîyêdo. Zerre de yem don ci, zerre de aw don. Dadîye, nomê dadîye yi Werda. Werde toq verd non pojena. A pojena kulik wen, a pojena kulik wen, a pojena kulik wen, toqa peyîn, toq ser darên û ay zî wen. Vano, Werdê, van mi rê Sosin û Seklawîn bênce tever. Vana mêrde kuliko, ti şî şerê Hesê Gîsyan. Heta o çax kulik yi nîyaxin birê ay estî. Yin erê nîyaxina. Vana heft birê mi hene. Vana dawê giran be, vana Hesê Gîsan hewar li wan dika. Vana hespê, vana heft biran e. Hespê wan zî goyê kîroşkî ne. Û hespê dûv qamçî ne, simî kodikî ne. Vana qelûnê wan zî sê tuxt titûn digire. Vana gava bi rê dikevin diçin cengê, herb, Wina ew qelûn heft hemî jî devê hev derdixin, ew gelp lê dixe, ew gelp lê dixe. Û tu wê bibînî talpkî dûman derket, tu bizanibî ew birê min in. Van wey werdê min de û lêvê bavê te nîya. Tu îro bexte min ra bû xwenga heft beran. Heta o çax nîye vat. Kulikê ti sesin û seklawên kaş kun tever nişinc. Nişinc şin kun çemê Xebûr. Kun çemê Xebûr kên yasax, kişî nîyaftan o çevre ra ravîr. Rojêk von, Sosin Seklawîn bilerek ra, yanî, bêr verî yînî de aw bidî. Ramên zerre de. Sosin Seklawîn bin şin verî yînî aw don ci, onîyon yo kênêk omî, bilecana heskîsî onê destê aye ra, gemê yê girot û tasêk zonê dest a, tasêka zerrîn dest a. Vano, keçê qîzê vano hera tasêk aw bi mi. Kêna vano tasêk aw bi mi. A vano de here kotîye pîsê herem. Ev tas layiqê devê, bilêcana Hesê Gîsyan e, tasa devê tenine. Bin pêro zanê ay gin bin ra hêncin. Zano kêna hêncin, kêna bena yo xelencê gun, şina vana pe, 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 pê dest hena kena. Onîyen zan. Van cinawirêko çemê Xebûrî di vejîyo, omo yîne zî îşxal kîyo. Neyse, kulik rind şin kun çemê Xebûr. Bile Hesine, Sosin, Seklawîna xu gên, şin kun çemê Xebûr. Hesê Gîsî on mektubêk nusêno, veya xu kên suarî, yo sîyêk êncên sare û mektub kên veya xu dest a, von şu mala Hesoyî nîyazo dodonê ma kerd xu vîr. Von in mektub ber bidîya. Mektub nusêno hewar el eman îmdad, yo cinawirêk çemê Xebûrî di vejîyo, ma ver el emanî hewarîya ma di bîya. Birê hema ana şibiş bin ma sek ma sen yek biro pîl von vano mêrikî veya xu kerda suarî, mektub nuşt do ci sîya ênt sare ma ser çirawita. Ma senîn ye şima rê bena kemanî. Neyse vêw şina, yê wirzên wi hazirlixê xu vînenî û qelûna xu kên de, astaran xu kaş kên tever û bin suarî kun ci hedi şinî. Kulik onîyen yo talpêk mij vejîya. Dûn, eyvallah, von in xalî benî. Reşte onîyen goy kîroşkîne, hespê dûvqançîne, simî kodikîne. Kulik dir kun şer. Kulik dir kun şer, kulik zî, Sosin û Seklawîn verda ora dormalê çêm, şuerik üst, şuerik wird, pîzim aso. Sosin û Seklawîn nêşkena şer bikir. Pîzim aso. Wele kun şer, kun şer, dehê xalon xu kişên. Dehê von kişên, xalî ke yi pêre fetilîn, pêre cehde cikîn, renî wi hevînî kişên bin hîrî hîrî. O xal ze pêra cehdeyî birnên, pêra, nalçix don mîne paşteyî. Nalçix don mîne paşteyî, wexta nalçix don têro. Ey, ay nêşkena vajê, ay vajê bermena. O wexta narên ci. Von wah wah, ez kulik im, xweş kulik im, beranê heft mî û 12 di gurçik im, daîm ketime şerê giran, naherik im. Von ez çi bikim, ez çi bikim, Sosin û Seklawînê şorik xwarî, ezik nepixîye, ling binî da bûne distare, di bin kulik da nekir karî. Wextan hîn zanên xwarzeyîn o. Oca nalçixan xo şeqênên, sateran xo bermênî. Evet. Bermên wela ma xwarzê xo kişt, biro pîl wan mi zanên ma ra. Cêko mi va ma nêşin. Wela ma sek. Sosin û Seklawîn hena pîya yo tu ên qemîş nîyevên, tu erzîn tere nîyevejîn. Qemî vejî bin di perçî. Pîya bi tuerzîna, fek erzene mîne paşteyî û gene bene serê kuykan ana. Kulik. Aspara yê, mayîna yê. Sosin û seklawîn. Gaz dana paştê yir, pîya kuetanî wa. Yê bena serî kuyka nana ro. O hucum bena kî ser, xever bena kî. Xever bena kî şewa onîyeno, bêrî va kil kil kil, o astuer dana ber lingonê xo, erd pînkuel kena, şîrena. Şîrena, nare erzena. Kervan heywax heywax, wele kulik omo kiştiş. Sosin seklawîn hunê ma ser domîya. O dadîya xo nomeyê werda. Van werdê wirdi. Van kulik omo kiştiş. Şin, onîyen yo xilincê gunîya. Wele hêr yo toqaç yin hadirê. Hina kilmî hindê ki o heme bismar kerdê. Pê paştê yinê dê. Kalmê yinê zî estê. Û dadîya xo pîya bin suarê. Ho têv toqaçan don ay, ho têvan kên pê mîya xo. Şin şin, Sosin Seklawîn bena serê ê kuyî, muejnena ci, qet balti birê xo ra nêvejênî. Hindiko vînên û yin serd şin. Şin çemê Xebûr. Şin kun şer. Kun şer, wi don pêro kişeno, dadî dona pêro kişena, yo xal manen. Yo xal manen, dadîya yi vana, kerrên vana, ji bo Xwedê ev yê bide xatirê pîra diya xwe. Ocaxê Hesê, niza kî gîso kor meke. Ocaxê bavê mi kor meke. Ev yê bide xatirê pîra diya xwe. Neyse, yi xo nîye kişên, gêrên ya yênî, cenaza xo an defin kenî. Qedeya.